Sem þú lítur bara fyrst og fremst að vera bara brjálaður. Þetta virkilega svekkelsi. Hvað gerist? Já, við eins og við byggjum og það mætum ekki til X fyrstu tíu mínútur og varnarleikur okkar mjög slakur og hérna og þessum á þessum fórskoti svo hérna heilt yfir eftir hérna betri dag en við hefum geta unnið þetta á markatölu við fengum fín færi hérna í seinna hálfleik einhver hraðaefleg línu færi og vít og annað en við klúruðum því og þessum að tölum þessu leik Við lendum undir eins og segir 4-0 þessi 4-5 mörg og 6 mörg þið náuði aldrei að vinna þetta upp er það nánast allan leik Nei, nei, en hérna það oft kunst að fara með 5 marka plus í leik En hérna hefðu verið klókari hérna, þá hefðu getað unnið þetta á markatölu. Stjarnan var bara klókari við það og eigin að titil það er eitthvað skilið. Lítur bara að vera vont að sjá eftir fyrsta sætinu líka búin að vera svona mestallan tíman í því hérna veitur? Já, eins og þess að við byrjum bara frá fyrsta leikum á tóknum og það virkilega svekkjandi að endi öðru sætin. Hvað finnst þér liðið vera start núna með þetta á úrslitakeppni frámyndan? Við erum bara svo start ágætt, við erum hérna vorum í erfið dild og endum öðru sæti. Við erum búin að eiga fína vetur fyrir utan að unnum dildabikarinn en við erum að tapa bikar og dildinni. Og hérna, við viljum meira en það ekki þetta sem að tímabilið sé lélega sér fram, langt í frá. En við erum svegt að við viljum meira. Úrslitakeppnin alltaf framöndan með að við svona þennan leik og síðustu leiki, finnst þér þurfa að laga mikið? Nei, já, við þurfum alltaf að spila betur í þessu leik og við getum ekki úrslitakeppni byrja alltaf að gefa liðinu 5-6 mörg upp og hvað þá svona sterkur liðum eins og stjörnun og þessu lið sem við mæti úrslitakeppni. Takk fyrir þetta.